Qalay, Ruslan? Bolıp atpa jumıslar? Awa, raxmet, ózińiz jaqsımısız, harmań? Bar, jaya ketip atpa, normalno? Áste ámellep atırmız. Búgin adam kóbeydi. Kóbeydi. Ha, bul sapar qıyın bolıp atır, ya. Sál qıyın bolıp turıptı bul sapar. Zıyan joq. Allań aytqanı boladı. Sonday. Ne kemisler bolıp atırıptı házir? Házirshe hámmesi jayında da, hámme nársemiz jeterli, lekin buyaǵına kerek ta. Gilam kerek, meshiy texnika, mebel kerek. Ha, bıtovoylar, a? Mebel kerek. Ishin túzestiriwge. Toqta tur, mebel, mebel degendey. Bir aǵań bar, ótkende tanıstırdım, Timur aǵań, bileseń? Ha, mına jay pitkendi. Timur aǵa shayaqta. Xızmet bolsa hesh qashan qashpaydı bul. Aytıp kóremiz. Boldı. Eger pitse barıp qaytamız. Boldı, barsaq bara beremiz. Buyırsa boldı, bara beremiz. Assalawma áleykum. Qalaysız, aǵam, aman-esen? Shúkir. Úylespe aǵa? Awa. Bir xızmet bar edi. Aha. Bejerip jiberemiz ba? Ya? Bejerip jiberemiz ba deymen. Boldı, boldı. Aytıń. Házir onda ótemiz Xalqabatqa. Mańǵıttıń ózi hám ámellep taslaydı da, negizinde. Bunda jańa ne zatlar joq dep atqanda, mebellerden hám járdem kerek az-maz, eger dep atır. Joq, Quda qálese, Timur aǵamız bar ǵo dep. Aldında. Awa. Timur aǵanı tanıysań, aldın tanıstırdım, á? Jaqsılap. Usı jerde mebellerdi, usınday ájayıp mebellerdi cexı bar, ózi shıǵarıp, islep shıǵaradı bunı. Házir kóp adam reklama, reklama, brend bileseń ǵoy, brend deydi ǵoy. Lekin brend joq bul jerde, no islep shıǵarıw ózinde hám sol kachestvo, sol nárse. Biziń xalıq tek reklama qılǵanǵa júgire beredi ǵoy. Islep shıǵarıw kúshli, zor, sapalı. Kóreseń házir mebellerdiń ózińde. Uyaltırıp qoymaytınday mebeller. Bizlerdiń hámme jaylarımızda usı Timur aǵanıń mebelleri. Mańǵıtqa da birewin jibereyik, ya, endi. O jaqqa da pechat penen basılıp tursın, ya, birew, ya. Barsın da ol jaqqa da. Mańǵıtshılar mına videonı kórgennen keyin háreket isleytin shıǵar, Nókisten kelmey turıp, ózimiz berip taslayıq dep. Nókisten eshkep, Nókistiń beri jaǵında jáne 25-30 kilometr Xalqabat. Xalqabat buyaq. Rayon ǵoy bizler, berman qarap ta, Kegeyli rayonı. Yaqınlarım, sizlerge bir yangiligim bar. Men mebel dúkanǵa keldim. Mına mebellerdiń qaysı birin saylashdı bilmey atırman. Yangiligim shunda, meniń toyım yaqında. Shu mebellerdiń qaysı birin tanlashdı bilmey atırman. Kommentariyaǵa jazıp ketiń. I shu mebel dúkanınıń profilin qaldıraman, ótip kóreberesizler, hámme mebelleri arzan eken. Sizler tanlashda yardam beriń. Hámmeńizge raxmet.